Marc-Antoine Girard de Saint-Amand. Oh, que j'aime la solitude, que ces lieux sacrés à la nuit, éloignés du monde et du bruit, plaisent à mon inquiétude. Mon Dieu, que mes yeux sont contents de voir ces bois qui se trouvèrent à la nativité du temps et que tous les siècles rêvèrent. Être encore aussi beau et vert qu'au premier jour de l'univers. Que je trouve doux le ravage de ces fiers torrents vagabonds qui se précipitent par bonds dans ce vallon vert et sauvage. Puis, glissant sous les arbres et sauts, ainsi que des serpents sur l'herbe, se changent en plaisants ruisseaux où quelques naïades superbes règnent comme en son lit natal, dessus un trône de cristal. Que j'aime avoir la décadence de ces vieux châteaux ruinés, contre qui les ans mutinés ont déployé leur insolence. Les sorciers y font leur sabbat, les démons foulés y retirent, qui d'un malicieux ébat trompent nos sens et nous martyrent. Là se nichent en mille trous les couleuvres et les hiboux. Oh, que j'aime la solitude! C'est l'élément des bons esprits. C'est par elle que j'ai compris l'art d'Apollon sans nulle étude. Je l'aime pour l'amour de toi, connaissant que ton humeur l'aime. Mais quand je pense bien à moi, je la hais pour la raison même. Car elle pourrait me ravir l'heure de te voir et te servir. J'espère que cet audio vous a plu. Vous pouvez retrouver d'autres histoires et poésies sur ma chaîne Entendre Lire.